Miren amigos troqueros, esta manguera vale como unos 40, 35, 40 dólares en Amazon. Yo me la encontré tirada, alguien la tiró porque al parecer nada más se quebró de la válvula. Esta manguera se conecta a las mangueras del camión y ya tienes aire para tus llantas. Pero es fácil de arreglar, nada más vamos a conseguir la parte que está quebrada y a ver si queda bien. Ahí quedó, nomás hay que calarla a ver si va a servir. Ahí está. 110, 110. Está, al parecer se está inflando.
Ujú. Ahí está, 110. Y bueno, al parecer ahí quedó. Esta era la parte que se había quebrado nada más. Se había quebrado de aquí. Pero pues esta parte cuesta como $7.99 en la tienda. Y ya tengo manguera de unos 35-40 dólares. Muy necesaria traerla en el troque para alguna emergencia. Y ahí está. Ahí quedó.